Israel pasal jouse dinga etsa advice hoitah khat aum e. Ipi ham tile, Erev Shabbat hile, insung pona matah kichai ding. Chai jou teng le kisil thenga, Shabbat von kivon a, noba itouna muna, Shnayim Mikra ve'echad Targum sim ding chu ahi e. Gemara Masechet Berachot a ipi asei em tile, tzibur puma mipi in parasha ahin sim jouse hi, hiche hi eima jong ichanga Mikra nivei toh Targum khatvei sim lhai na khai ti chu. Achu Shnayim Mikra ve'echad Targum sim ngai e ti chu. Ipi seina ham Shnayim Mikra ve'echad Targum ti chu. Torah Ivrit mong mong a thengset a nivei sim ding. Chule ahilchetna puma khatvei toh asim ding ahi e ti chu. Ahilchetna ahilou le Targum Onkelos aseina ahi chu. Targum Onkelos khu atumbeh a deisah ahi, chu Geonim hon asut uva, Beit Yosef in ahin polut na, Geonim hon ahin sut uva chu ipi asei uvem tile, ama hi Targum Onkelos hi Sinai mol a kona hung kisan ahi e. Achu atumbeh a ama hi loupina um ahi tin asut pa Onkelos chu a. Lou, ama sut ahipoi e ti. Moshe Rabbeinu in Sinai mol a kona ahin lah lhah ahin, hichu Rav pa in avel a athah asutdoh ahibouve ti chu. Avel a asutdoh, akihaimil phat a athah asutdoh ahibouve ti chu. Ahinla, hiche, hichan geiya chu loupina anei jeh a chu, hen lang ahi jongle chun, asim lhah phot phot in aphai ti chu. Shnayim Mikra ve'echad Targum hi ana le. Hia chu, hiche chu nasim ngapchat louva ahi jongle, alouva le, sim hahsa nasah val Aramaic pao na. Hahsa nasah val ahi jongle, Rashi toh nasim thei.